namhlanje silapha eZwelitsha eNolizwe Mpetha Community Hall sizomamela abantwana. Sibamamela ke ngoba le conference nale theme ethi wounds in the absence of a father ikhaswa ngokuba ihambelana nemigomo A4. Yoqala sithatha ngomntwana ongazange mbone utatakhe. Okwesibini, we speak of a child utatakhe owaswelekayo. Okwesithathu, sithetha ngomntwana who's a victim of a divorce. Okwesine, sithetha ngomntwana who has a father in the house present but absent. And then there's a fifth one yavela namhlanje kula conference. The fifth one is when abantwana bebe that were giving testimonies here, oti I don't have both fathers. I don't have both parents, and na mama and na tata. So and wena tata utopiso ibhlungu ubomi abantwana abakubo. Kuna abantwana babathethe into ezinkulu, aba introduce ebutshwaleni nakwinto kuthiwa ziglu, ngenxa yongabikho kwatata ekhaya. So abantwana baba kwimeko yokuba ebe introduced kwinto ezininzi that are destroying ubomi babo. So Sikundibiza Foundation ke sathatha esi sigqibo sokuba sibe kanti siyalontsha le foundation ngo-2023 siyilontsha phantsi kwale concept ithi fatherless sons. So siyacela ke inkxaso tatam kakhulu. Uba njengubona apha kugcwele abantwana besikolo nabahlali, siyenze lento out of our pocket. Asingenisanga nongenisa ngamali. With the catering and everything, where I had to borrow money, I need to be cleaned at the topics. I had to borrow money. Why borrowing money? Because I'm borrowing money. Ukwenzela abantwana aba bendithetha nabo bangaphoxakali. Sibulela uMayibuye Transport Corporations. UMayibuye Transport Corporation has helped us a lot. Bakhuphi pass for uqokelela abantwana. Njengibona tata ukhuphiso nawe. Siyabulela kakhulu ngoncedo lwabo abasincede ngalo. Siyabulela abahlali bethu baseZwelitsha abakwazile uzosixhasa. Sibulela ke ngoku stakeholders zethu ezibalekile kakhulu, which is students, ngokuthi baze babe khona. Olusuku lwanamhlanje luyinto yongapha kuthi ngokuba lusifundisa into yoba singabi nalaka, singabi nayo yonke into. Ewe otata sinabo loo nto i-creator inzondo phakathi kwethu, kodwa naxa sekunjalo we need to talk. Ewe inxeba lo mntu ongasekhoyo alipholi, kodwa siyabulela kuNdibiziwe Foundation uyasipholisa. Ewe inxeba liyindawo kodwa uyasipholisa, uyacreator indawo yokuvalela inxeba ezinhliziyweni zethu. Enkosi. Le mini namhlanje ngikhuthaze kakhulu ukuba even though i-parents zakho ungahlali nazo, but learn to ba uhile, even though udlula ebunzimeni, even though ungazazi noba ufuna ntoni ebomini, but ibanalando ba even though kunzima, ibanalando ba uThixo khona within my heart. Izikazi azohila, wounds azohila ngoku, but then ibanalando ba deny hope ba in fact kusezolunga. Just prove them wrong. Abantu bathetha into ezingalunganga phezu kwempilo yakho, but ibane hope ba it's okay, uzolunga ekugqibeleni. Nam ndizokwenza the same, ndizowenza umahluko kwi-generation ezayo. Abazali baye bacinge imali iba yinto yonke ebomini bomntana, but imali ayiyonto yonke, because emntaneni we need i-love, we need i-care, we need i-support yomzali. Umzali azibonisa ubukho bakhe kuwe emntaneni. Enkosi.